Carai amicoi della medito serio, hodiaŭ estas speciala tago por mi, ĉar estas mia naskiĝtago. Fakte, kaj do tio estas tempo por mediti tute nature, ĉu ne? Ĉar ĉiu naskiĝtago estas turnopunkto en la kalendaro de ĉiu homo, mi pensas. Kaj mia menso iras al la unuai versoi de la Dia come Dio, facte. Char, ciel vi scias, per Francesca da Rimini, cae danca la jubilea iaro, honore al Dante Alighieri, mi relegis, iomete, parton de la Dia come Dio, a parte de la Infero. Cae l'aula versio de Calo, cioè, ciu plei placias al mi, mi parafrase diras, che mi estas iel voio mes de mia vivo tera. Caia mi trovas min en arbarego obscura, effettive, char per diginta estis voio, vera o recta, eble. Ja, kial? Char dum la duono de mia plei probabla vivo tempo sur citi utero, mi vivis havante Italion kiel firman puncton. Cai nun mi estas en Nederlando. Kai eble la dua parto de mia vivo estas citie, char mi vere trovigas iel voio mes. Nu, to mi montro salvi espereble iom el la boato domo de unuela mia amico kiun invitis min tagmangi, char estas ancao lia naskiĝtago tutte hazarde, kai la vetero estas simple splenda. To mi montro sion al vi sen montri mian visagion hodiaŭ, dum la meditado. Do restu cun ni, cun medito cun ni. Dankon. Saluton, cae bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi cae mediti cun vi sur mallonga verco de Zamenhof, kiu estas prescau neconata, mi pensas, cae trovigas rande della fino della originale vercaro do en pagio quincent naudec uno. Temas pri saluto al verda radio. Cio estis al manaco de originalai vercoi el donita en la iaro 1901. Vi, verda radio, ec brilo, carulo, per brilo fortica, per brilo constanta, cae malgrau malhelpoi del norda nebulo, vi restu fidiga, vi restu lumanta, che ni vin rigardu, cae diru, gi estas, gi provoin ne faras, gi vivas, gi restas. Carai ciui, estas suffice interesse che Zamenhof reservis sian poesian flancon al verda radio quio estis starigita en Petrogrado en tioi decida iaroi antao la unua mondmilito. Cae mi pensas che li vere entusiasmigis tiel forte, char temas pri sia origina lando, la zara Ruslando, facte. Cai ja li substrecas la gravezzo ne fari provoin, sed vivi cai vivigi agadon quio restas tra la tempo, malgrau malhelpoi. Cai ancao mi shatas tiun emfason al la vocio, la gravezzo della vocio, cai nun tempe la gravezzo della vocio, danke al podcastoi, cai comprenemble al radioi, de nove igias grava. Eble vi audis pri la tute neattendita successo de tiu nova socia reto kiu nomigas Club Domo Clubhouse. Kai ja, mi shatas sendi messaggio in voce. Kai mi shatas auskulti la messaggio in de aliai, char tio shainas al mi che estas bona maniero proximigi homoin al sia coro. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.